Umbai keluarga la mai Nanggala te? Ala masito. Oh. Jadi, iatu tondoranna sara' to disanga metto matu sara'na te indo'ta to. Saba' inang to baru pas lagi kita. Ya. Jadi iatu napokadanna Ambe' Ina, lalu jomai mai to iko keluarga, masata kita datta baru to iko keluarga anakku to i. Pa den tonganna si'diki to. Saba' na langkenna tang la bisanna la diato, na mambellang te saulu' marekke sanene'mu, paenne na tang bisa ko na. Iamo to tu jongna penammu anakku. Pakukuako kenna, iami ati allo. Iyo, na matajang tu masi' kumarakkamu ya anakku. Buaraka na la todok tu masi' keluarga ta la sio mesa to. Batu dua bongi. Pa la sule nasang lako kalemu ya anakku, pada mo to te kupokada, kurre sumanga'. Otomatis. Bagian begini. Bisa sekalian foto-foto nanti mumpung masih anu toh, masih seragam. Nanti saya tanya atau komentar. Tunggu dulu, bikin apa ini? Nah, tapi siapa nih sepakat itu Anda, Pak? Halo. Tunggu dulu. Thank you. Om, kami kecamatan ya. Saya taruh boleh. Elsa. Ya, itu. Oh, ini aku pakai ini. Jok, jok, mana? Iya, Kak. Oh, iya. Sabar, Abang. Kamu, Bre? Bisa ada peminyit. Diala sangtan, kita lako sasali kelas itu. Kita pa'duai. Oh, kamu sangtan. Tunggu, tunggu, mana kita tengok. Berapa tiga? Berapa? Bainna Mama Putri jomai Wamena, Damang Kapalala. Bainna Mama Putri jomai Wamena, Damang Papalaras. Papalaras, batu nanti keluarga. Oh, iya, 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 iya. Tambai pi muane lo mimisa, Om. Ori kamu. Apa ni duku utama te karton na. Sabar aku milih. Ini apa kira sih? Pembantu pemerintah aku kodok-kodok. Tapi pedolong Pak Laras ya, tapi tak mau bener. Sabar aku milih. Yo. Iya. Maksudnya kan, pas mau tidak pas nanti dia, anu, na lo boko to, parang anu na lo boko to, na kami ini mau ada pun. Dan dia itu pagarna ya. Maksudnya, sudah pas lebih ya. Yo, ya. Yo. Nah, ya, Pak. Ya, Pak. Apa lagi coba? Iya, iya. Biar kakinya saja. Mama Nano, nenekna Jepi. Nenekna Jepi lan anu. Makan apa? Ya, kok tahu? Hei, keluarga. Kantung, kantung.